Charlie, angko nanti go, antah apa, angko tasuo, alun jadi pajako ado, rasa kiinyo malah kironyo, anak baru di kandang kudo, si tigo angko sarupo kere. Lah, sekolah. Siapa nama ibu? Oh, Stefan Ganteng. Tangga Sarawak tu dah. Sekolah kan Sarawak tu. Tangga Sarawak. Alun mak pangga lah tangga si Sarawak. Iyo, siapa nama Stefan? Pajak tu Stefani namanya. Awak lain niyo padusi. Awak lain ketujuh je padusi. Nak niyo padusi doh, cocok Stefani. Ni nak lo niyo padusi kira doh. Ah, lain niyo padusi bu. Lain niyo aja padusi. Kalau yang pajak tu nak niyo padusi ibunya niyo laki-laki je. Mancak doh. Sekolah. Mak kupon tadi. Ambil dah. Tayang amat je dah. Dah. Oh tayang encik ah. Ini murah sakit. Atur real apa ah? Nyata lah. Tak cabut ya punya tadi ya. Coki tadi anak baru akan nanggudo. Ayo mana Stefani. Kalau nak Pani baru ada gitu. Ah, indah. Sekarang sayang. Ini mimiknya. Tesek mimik Pani dia amah. Mamunya Pani. Stefani atau Stefano? Oh Stefan nak pakai ni lah kang itu. Oke? Anak baru akan nanggudo 33. Akhirnya cek bang. Yang kadang tu ancak bekus tak lebu. Salah lah cik dah. Lo dah dia tu dah nol nilai dah tu mah. Nol. Oke kita tingkatkan permainan. Awak main 3 baris 15 angka bebas.